Hi, this is Miss Maddie, and I'm doing week 12, day 1 of the Kilpatrick 1-minute drills. Say free. Now say free, but instead of R, say ul. Flee. Say skim. Now say skim, but instead of K, say W. Swim. Say blink. Now say blink, but instead of ul, say R. Brink. Say sniff. Now say sniff, but instead of N, say T. Stiff. Say frame. Now say frame, but instead of R, say ul. Flame. Say spoke. Now say spoke, but instead of P, say M. Smoke. Say clue. Now say clue, but instead of ul, say R. Crew. Say sweep. Now say sweep, but instead of W, say T. Steep. Say smack. Now say smack, but instead of M, say T. Stack. Very good.